Mongsa noko dongama? Dongaba, ido bada, asong bada. Siarang santi apchong bedariro, mongsarang. Ia guerang donga, cha·e duma dikro, deni santi. Donai bada na, sa·dikare mona mandik mansi. Acha, mosa, nangko sing·chengna gita nangni mikron samsara maini a·sel dake ong·aseng? Ue, abe, ikon sing·na sike dongachim, da·sinen. O, angni mikron rongsa donggija nide indake ong·a mosarang, anga na·songna da·o agangenne. Kango angni bilsi 20 ong·miting somoio anga me·chik saksako mikchachim. Uno indake ong·aha. Alo, na·ara sokbaengjok. Ara da·o re·angengjok, rongsaibo. Nalba nigimung ibataiba, an·ching iano apsan, apsan nigimung. Rangna kakket ong·e ka·sayakonba? Kakketan ka·saba. Na·a jeo bostu ong·obangko watjawakonba? Watjawaba. Na·a maiba a·sel ong·na nangoba, maiba accident ong·na nangobangko watjakonba? Sipiloba anga watjawa. Na·de tol·engakone? Tol·jawaba. Angko ka·dongaibo. Dake ong·ode anga nang·ko ka·dongaba. Hai, inode ding·a dingtang biapchi re·nama, rona ka·sinachi. Hai, nakode ignok hai. Hai. Mai ong·jok? Aya, ia mande ga·aksrangjok. Oi, oi, mai ong·jok? Mikron obostan dongjaha. Aya, angade nang·ko bal·egesa roachimba. Nina nang· mikronko? Mai ong·jok nang· mikronde, aya. Ade nang·ko bal·egesa roachimde, mai ong·jok na·ara? Da·o bachinasa? Ada, angni ripengna mija accident ong·gipana mikron on·chakna re·enga Mumbaichi. Mikron on·chakna? Oe. Mikron on·chakna, mikron on·chakangipa na·a ramram katta gita nikama, ia chonama? Na·a sing·chenggija, am·chenggija nike, ma·chaba pachaba sing·chenggija, am·chenggija na·a mikronko skatang on·na man·genma? Na·a watjaba, ade re·anggen. Ripengtang ong·ani gimin, ripengnan ka·sabata dal·bata. Aganako katta manigijakba na·a, noko dongna man·tektekjawa na·a. Mikron rongsagri noko re·bapila ong·ode nokchakjawa nang·ko. Re·angpila nanggen uchin. Ari ka·na man·jawajokode wataigenok. Da·alni dipatang, ari ka·tangrijok. Uijok, ari ka·tomebade, phone-kode. Sijok. Kamnai me·asan. Iade ang depanteni mikron on·chakgipa gita nikata. O nono, na·an Sania minggipama? Oe, maina chu? Uja nang·ming on·sia golpona nangachim nono. O, man·aigenba. Ora mikron on·chakani. E, namahaba. O me·chik, nang·nara sawa mikron on·chaka, na·a ma·siako? E, ma·sia. Sawa? Nang·na mikron on·chaka on·chakja angni depantesa da·o a·gilsako mikron rongsan ong·e janggi tangna nange. Ma·sia me·chik, na·a mikron rongsani gamko maiko chottogen na·a me·chik. Ma·sia? Ma·sia? E, ma·sia. Maima ka·nade man·gen, indiba na·ara angni depanteni giminara maiko chanchiskaenga, da·ora. Angni depanteko ong·siatgipa me·chikna. Nangdikgipa me·chikko da·osan nika anga. Ma ja·mano ua me·chikara nang·ko togaiama? Togena gitan dakaijok, un ka·toba na sanataijok. Ma dakpana ni donga. Angni mikron rongsa giminade mamung ong·bea. Biko a·gilsako mikron nike dongatna man·an nambata, bini mikron rongsa gimaba bina skan angna sanian dapata. Oiba, ong·ama. Ikon labis nang ong·aba mosa. Oi, iba gitan dakaijokba mosa. Aiao, indake togiade namjamo. Oiba. Duk ong·chake nika mosa nang·nade. Angade indake nang·gita ka·sachaknade man·jawakon. Aiao, angaba man·jawa hai. Indake an·tangni mikronko saksa sakgipinna on·chakanbade. Angaba ama dekin man·a an·tangko. Amje, keno mosane. Lan dakne. De, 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 mosa lang. Mikron on·chakna, mikron on·chakangipa na·a ramram katta gita nikama ia chonama?